immappallaarnissaa pinaveersaarniarlugu ussissaraa. Takussavarput qanoq ikkumaarnersoq. Aap. Tassa aamma atortut qanoq ittut, atorneqartut qanoq issusaa taama apeqqutaasarami. Aap. Ilaasa qalipattarunaramikkit nutaalianik tasisoraartunik. Uku uuma atorsimasaat immaqa manngerpallaarluni qupisarsimassaaq. Immaqa imaanut naleqquppallaanngilaq. Suu, nillertumut naleqquppallaarsimagunannginnami. Qaamavara 1994-imi Kaaleeqqakkullu perrorpugut maani øvelsini. 15-ininngaanniit qummut tamarmik. Aap, suu. Taamanikkut aamma nuanniippoq. Itisoarsunni unammigugut taamani. Aap. Mittarfiup eqqannguani aallartarfeqarluta. Pia Sørensen, Sisimiut. Apeqqutingajalerpoq. Ja. Sisimiuninngaanniit 35-49 kiilunik unammeqataasoq. Fifteen-ikippoq, Pia Sørensen, Sisimiut. Kingulleq, tassa Pia Sørensen. Pia Sørensenip atorpaa 1 time, 12 minutsillu. Pia Sørensen peqataasoq 35, 39 kiilunik. Tassa takusinnaavarput angutit inuusuttuaqqat utoqqasaallu piareersarlutik ulapputtut. Maluginiarpara aamma siornatigut unammisuni qajartortut kingullattaartartut massakkut immaqa ataasiunngikkuni marluinnaat kinngugunarput. Ukua maqittarlugu parrunnermi avituulaartut eqqaassanngikkaanni. Taakkua niuniarnerminni ajaattoortaramik tassa. Isserfimmut ingillutik ajaperlutik, qaannat sinaanut ajapeqqallutik, ajapernertik pillukaallugu tassa ilai kinngusoortaramik. Taamani 94 maani Ilulissani unammigatta arlallit aamma kinngupput. Aap. Eqqaamavara. Aap, tassa oqaatigineqartutut angutit inuusuttut utoqqasaallu parruttussat qaannat 25 missaaniipput aallartussat ataatsikkut. aallartarfimmi oqaluttuusut Torruttussaaqqi taagortussaassavaat taavalu taaneqartup paatini qullartussaavai takutinniarlugu piareeqqalluni. Aap, massakkut tassa silarput. Soorluuna seqinniarsarigaluartoq. Siorna angusat qimerluussagaanni inuusuttuaqqat nukarlerni 15 17 ukiulinni ajugaasuusimavoq Sinni Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Aamma ukioq manna ajugaasaqattaarpoq taanna. Taava tiguusimavoq taamani Karl Johan Thomsen. Ilulissat. Treullu Nikolaj Jakobsen, Qaqortoq. Taavalu Angaju Geisler nummer 4-lluni, aamma Ilulissaninngaanniit. Taavalu. Ja. Angutit inuusuttut 18 19 ukiulinni Ujarneq taamani ajugaasimavoq. Ukioq manna angutini inersimasuni unammillerluni peqataavoq. Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Aamma manna tikillugu angusarissaarluartoq. Ja, takuneqarsinnaasutut angutit. Aallarnissamut piareersaleruttorput. Tassa 2022-mi unammersuarnermi peqataasut taamanikkut ukuupput. Nummer 1-iusimavoq Jakob Peter Enoksen, Sisimiut. Abel Jakobsen, Qaqortoq. Kiisalu treeusimavoq Hans Christian Olsen, Nuumminngaanneersoq. Hans Christian ukioq manna peqataanngilaq. Kisianni Jakob Peter Enoksen, Abel Jakobsenilu parruteqataassapput. Taavalu uku angutit parruttussat 15-inik 17-inik ukiullit, 18 19 ukiullit, 35 49 ukiullit, taavalu 50 59 ukiullit, aammalu 60 ukiullit. Taakkuupput aallaqqatigiittussat. Takusinnaasat ilai piareersarujorsulit. Tassa ukioq manna angutit Angutit uku aallartut amerlagatsi, puttaqit aallarpii avataata tungaaniitsinnaavusi aamma ajunngilaq. Angutini utoqqasaani nukarlerni immikkulaartumik tassa peqataasut. Tassa Angulluk Tunaq Qaanaaminngaanneersoq aamma Kaali Ortved Tasiusaminngaanneersoq paarruteqataassapput aamma angutini utoqqasaani nukarlerni. Tassa eqqaaneqarpoq Jakob Peter Enok Sisimiut seeqqumiit suliariteqqammerluni paarruttunik peqataasaqattaarpoq. Aap, qiimmassaapput. Tassa angutit inuusuttut nukarliit Kaali Ortved Tasiusaq. Aap, marloriarlugu allassimagaat. Aap, Abel Jakobsen Qaqortoq, Looqi Larsen Qaqortoq, Vilhelm Egede Nuuk, Jakob Peter Enoksen Sisimiut, Maasannguaq Qujaukitsoq Qaanaaq, William Olsen Sisimiut, Pavia Tobiassen Nuuk, Knud Mathiassen Tasiusaq, Paul Karlstad Qaqortoq. Nikolaj Geisler Jakobsen Qaqortoq. Ja. Søren Biilmann Ilulissat. Ja. Kunuk Jensen Poulsen Nuuk. Angaju Geisler Ilulissat. Nathan. Angaju Geisler ila peqataasussaagunanngilaq. Angaju Geisler. Suligamiga. Peqataasussaanngilaq Angaju Geisler. Karl Johan Thomsen, Ilulissat. Ugaaq Jakobsen, Qaqortoq. Sinni Tobiassen, Nuuk. Kevin Lennart Poulsen, Sisimiut. Unippoq. Unip. 18-19 ukiulinni Malik Jensen, Ilulissat. Taavalu 35-49 ukiulinni, Taavali 35-49 ukiulinni angutit utoqqasaat nukarliit. Ja. Kaali Olsvig internationalertutut. Aammalu Knud Mathiassen internationalertutut Tasiusaminngaanniit. Aammalu 35-49 ukiulinni Abel Jakobsen Qaqortoq. Vilhelm Inge Nuuk. Aap. Jakob Peter Enoksen Sisimiut. Aap. Maasannguaq Qujaukitsoq Qaanaaq. William Olsen Sisimiut. Pavia Tobiassen Nuuk. Aaron Geisler Qaqortoq. Taakkunani aamma aallaqqataalerput 50-inik 59-inik ukiulinni Apollo Zeeb Uummannaq. Aap, Max Artefakt Tiniteqilaaq. Maxi. Max Artefakt Tiniteqilaaq. Nå, ingerlaqqiinnarpunga. Algot Zeeb Uummannaq. John Eliassen Ilulissat. Aammalu 60-inik qummut ukiullit. Ja. Ukua 60-inik qummut ukiullit. Peter Olsen, John Jensen, taakku pereerput. Tassa aajuku angutit takisuumut paarruttussat. Takanngooq paqquffipput, angutit tallimaajarlugu. Paqquffigissaaq imaappoq taanna Ruutseq, ingerlaarfik tallimaajarumaarparsi. Nungarsummut uiarpit uiariarlugu Arctic ataanut uiariarlugu maanga, ukuali puttaqitit marluk artarfiit uiariarlugit. Aap, marluk ukua uiariarlugit taanna tallimaajarlugu kaajallattumaarparsi. Apuukkutsi apuuffimmut apuutiinnarumaarput. Tassa oqaasigineqarpoq massakkut ullumikkut angutit inuusuttut aammalu utoqqasaat paqquffissaat tassaasoq angutit naatsumik paqquffiat tallimariarlugu. Tassa 20 kilometeri missarluinnaani isorartussineqarpoq. Tassa massakkut nalunaaqutaq marlunut qaleriippoq. Nalunaaqutaq tassa 13, 11. Fem, fire, tre, to, en. Aap, tassa qajarpaalussuit ataatsikkut aallarput. Sukkaniukkamimmi, sukkaniutiinnaq. Aap. Aana sisamut qaninnersaat siuarpoq. Mammua takulaarlugu. Siusarmioq. 104, tassa Kaali Olsvig, Tasiusaq. Siuarikatappoq. Qanormi taava? Aap, pissanganassapput tamarmik. Imminut unammersugaassapput, tuataajussat angutit inuusuttut, 15 17 ukiullit. 18 19 ukiulini peqataasoq ataaseq Alex Jensen. Taavalu Qaanaarmioq Angulluk Tunaq Kaali Olsvigilu. Tasiusarmioq taakku aamma peqataassapput. Taavalu angutinut utoqqasaanni aamma 35 49 ukiulinni. Taavalu angutit utoqqasaat angajulliit 55-inik 59-inik ukiulinni. Taakkununnga pingasut Maxi imaattoq tamatumunnga peqataanngilaq. Tassa taakkua ukioqatigiit aallarput takisuumut pissanganassapput aamma taakkua. Qanoq angusaqarumaarneri. Tamarmik nalunngilaat naatsumik paqqunnermini qanoq ingersimallutik. Taavalu imaattoq aqagu paqquttussaapput aamma iligiilluni paqqunnermi. Illoqarfikkaartumik pissanganartartumik nuannertartumilu aamma. Soorunami ukua tamarmik unammissutit nuannertarput. Taavalu ukua tuukkanniunnermi pisussat aamma tassa nuannertussaapput uku pereerpata pisussat. Assimi takusinnaavarput Tasiusarmioq Kaali Olsvig immikkut akuerineqarluni peqataasoq. Tassa unammersuarnerup avataatigut tassa siullersaasoq. Pissanganassaaq paqqunneq tamaat siulersortaassanersoq. Aap, nuannerpoq peqataasoq taanna Tasiusaminngaanniit, aatsaat takuara aamma aatsaat peqataagunarpoq qaannat unammersuarnerani. Aamma nuanniittarpoq nutaanik. Peqataasunik, peqataasoqaraangat. Tassa paasiakka malillugit Tasiusarmiut piareersarunarput peqatigiiffiliornissaminnut. Neriussaagut iluatsikkumaaraat. Eqqaamanerlunngikkukku aamma taavanermiut peqatigiiffiliornikuugaluarpammaa taava. Qanoq? Peqatigiiffiliornikuugaluarpammaa. Tasiusarmiut peqatigiiffeqarnikuupput tassa. Kattuffiliornermut aamma peqataanikuupput, peqataatitaqarnikuupput. 1985-imi peqatigiiffeqarput Tasiusami. Aamma ima Aappilattumi aamma. Taavalu Illorsuarmi. Aamma nalunngilara Upernavik illoqarfik Uummannaq. Aa, imaattoq Upernavik aamma peqataanikuugaluarput. Ukuni kisianni ukuni kingullerni peqarnikuupput. Upernavik. Taava massakkut Tasiusaq takuarput eqqaamiui. Pigisaat Upernavik. Uummannap eqqaani arlaliupput nunaqarfiit aamma. Illorsuit, Ukkusissat, Qaarsut. Tassa taakku aamma peqatigiiffeqarnikuupput Uummannap eqqaani. Tassa uani Pilersuut atorneqartoq. Taallai Timuutup, Timotheus Poulsen kattuffimmi tassa aallartitsisup taalliarivaa. Takugunarpara erinniortuama Iisaavara Petrussen aat. Aap, tassa parruttut. Kaali suli siulersortaagunarpoq Noahssuup tungaanut ingerlallutik. Kingorna tungaani ataatsimoorrapput. Aap. Tassa pissanganassaaq qanoq ingerlajumaarnersut, katagaappallaarsimanngillat. Immaqa ilaasa nukissatik sipaarsimanarpaat. Tassa. Taama ataatsimoortigimmata. Tassami tallimariartussaagamikku ilaasa sipaaqqaarsimassapput. Tassa Noahsummi puttaqut uiagassaq tikiliivissavaat, 8 minutsinngulerpoq. Sukkaneruvoq 8 minutsit missaanniittarami. Imaat. Noahsummi puttaqut uiarnissaanut tassa. Massakkoqqissaaq 8 minutsinngorpoq. Naatsumik parrunnermi tassanerpiaq isiginnaarakkit imminnut avissaartutingaatsiarnikuupput ukua peqatigiikkaallumi. Aap. Massakkut malunnarpoq nukimminni sipaartut. Aamma taamaannartarpoq takisuumoorluni. Aallaqqaammut assorpallaarluni naggataata nuissaaruttuarnartarami. Taamaappoq. Silarput aneeqarani qatsungalluni. Tassa Nuugaarsummi qaqugumitaa uiussavaat taanna puttaqut. 9 minutsit qaangiutereerput massakkut. Siulliit Kaali Olsvig. Tasiusaq. Tuttaralugu Apollo Tobiassen, Apollo Zeeb Uummannaq. Tassa assimi takusinnaavarput. Qeqertannguami, uani napparsimaviup eqqaani assiliivik. Tassa aakkua Nuugaarsummi puttaqut uiareersimallugu qaaqqat avataata tungaaniittoq puttaqut uiagassaq qanilliartoraat. Tassani arnat parrukkamik taanna puttaqut uiarpaa siulliup 15 minutsit missaani qaangiuttut. Siulliit pingasut imminut ungasippallaanngillat, missaaqalaaginnarlutik. Tunuatungaanilu aamma pingasut aamma imminut ungasippallaarasut. Ilaalu aamma taamaappoq tulliit. Tassa Tasiusarmioq Kaali Olsvig soorlu suli siulersortaasoq. Taava qaangertilerunarpoq. Aappaluttumik kiatilik ilimanartoq ujarneq ilaa. Pavia. Pavia. Pavia Tobiassen. Siullinngorniarsimagunarpoq. Naa, ujarneq inersimasunut ilaassaaq. Aap. Sinniuna una. Aap. Una ujarnerup nukaa. Uani takusarput aatsaannguaq takuarput Pavia. Aap. Sinni ernerani nukarli aamma taakkuninnga akuvoq. Aap. Aana. Yes. Paasisagut malillugit. Siulliit puttaq uiarpitsaq uiarsimavaat. Aammalu takuneqarsinnaasutut kingusinaaraluarluni. 50-ini, 59-ini ukiulinni peqataaseq kingulliinerpaalluni aallaraluarluni piareersarpoq. Max Audebergimiteqqilaaq tunniutiinnarani. Aap, tassa. Maxi, ingerlalluarina. Siniteqqilaaminngaanneersoq Max Audeberg angutini utoqqasaani akullerni peqataasoq, 50-ini, 59-ini ukiulinni peqataasoq massakkut ilani malillugit aallalerpoq, immaqa arlaannik peqquteqarsimassaaq taamatut kingusinaarnermini. Kisianni tassa massakkut aallaraluarluni ilamisulli pineqassaaq. Tassa ima oqarluta 14 minutsit, tassa taakku aamma parruffigivai. Tassa 14 minutsit ilani aallareersoq malikkamiit takussavarput apuukkuni qanoq angusimatiginerai tassa. Tassa nammineq kingusinaarneq pisuussutigigamiuk. Taava tassa Puttaqut paasiakka malillugit qaaqqaniittoq. Tassa maanga saannissaminnik uiagassaat Puttaqut kingulleq 13 minutsit 20 sekundillu qaangiummata aallarnermik siulliup uiarsimavai. Arnani sukkanerup 15 minutsit missaani taanna uiarpaa. Tassa angutit taakku utoqqasaat sukkanerulaarsimapput arnaninngarnik. Maakki tupiuallaanngilara imaat, kingusinaarluni aallarnermini tassami parrutitani tamaasa isumagigamigit malittarlugillu. Aap. Pissanganassaaq qanoq qanillitigisimasanerai. Siulliit, tassa siulerneq. Kaali Olsvig. Tunuatungaani iliterasinnaavara Apollo Tobiassen. Tobiassen ila Zeeb. Ja. Maannamut siuttuuppalippoq startnummer 114, Knud Mathiassen, Tasiusaq. Taavali nummer 2-tut inissisimalluni 119, Knud Mathiassen. Startnummer 119, Apollo Zeeb, Uummannaq. Taamatullu nummer 3-tut, startnummer 104, Kaali Olsvig, Tasiusaq. Taakkua imminnut qanippalipput. Paatsuunganalaarpoq. Uani assimi takusinnaagatsigut Pavia Tobiassen siulliorpasikkami. Aakuami. Qaqortumi qajalik aamma soorlumi siulleq aap. Tulleriiginnarput taakkua. Tasiusarmiuusimassaaq Qaqortumi qajalik. Taava avataata tungaani Pavia. Avataata tungaani Apollo. Apollo una. Una Pavianngilaq. Pavianngilaq Apollo. Apollo. Apollotumik kiateqarpoq aamma Apollo. Pissaritiuk. Tasiusarmiu. Tutsiussimanera tassa ajorsimanngilaq. Aap. Paviaasorisarput Apollousimagunarpoq. Ila. Apollo Zeeb Uummannaminngaanneersoq. Utoqqasaani akullerni 50-ini 59-ini ukiulinni peqataasoq. Takusinnaagatsigu tassa Apollo Zeebikkut Qeqertannguaq tunorleq massakkut timaappaat, timeqquppaat. Tassa Nuunnguup tungaanut ingerlaarlutik. Nuunnguaq ungasigunnaarpaat, tassa erninnannguaq takusinnaanngussavagut qanoq imminnut ungasitsiginersut. Tassa parruttut siulliit angutit utoqqaanermut peqataasoq aammalu Sikkerninnguaq Carlsen. Taakkua ataaqqukkamisigut puttarutit aallarfimmi nalunaaqutsersuutit avaqquppaat 25 minutsit missaanni. 25 minut 40 sekundillu. Ukua utoqqasaat aamma inuusuttuaqqallu angutit parruttut Nuunnguaq nuiliissapput. Tassalu massakkut 20 minutsinngulerpoq. Ja, umiatsiaaraq siulersorti. Napparsimmavik ataatsip nueqqammerpoq. Tassa siuttut nuiliivissimapput. Natatata. Tasiusarmiut Qaqortumik qajaqarpoq. Paateqarlunilu. Tassa nuiliissapput. Aarit, Qaqortunik paatilik, Tasiusarmioq. Ja. Aana. Aajukuali siuttut. Apollo Zeeb. Tulliulluni. Tasiusaminngaanniit aammalu Apollo Zeeb Uummannaminngaanniit, tunuannili Kaali Olsvig, startnummer 104, Tasiusaq. Aap. Alisungaannartik. Ingerlaarujoorput. Tasiusarmiut marluk Uummannarmiorlu. Ingiaqatigiillutik tassa aallartarfik ujartussaallugu. Aaku ujarfissartik tikiliippaat. Uani imertarfeqarpoq Tasimi, imerusukkutsi unammisik. Aamma taaka. Napparsimavit ataatsikkut. Ilai. Malinnaasut taakku Nuunnguami nuikaapput. Tassalu ujartut atorpaat. 21 minutsit 40 sekundillu. 54-inni Tobiassen Nuumminngaanniit. Taavalu 15, 17 ukiulinni siuttuulluni ingerlaarpoq, tunuanilu ataataa Pavia Tobiassen. Aamma ingerlaarluni. Aanalu aamma tunuani Karl Johan Thomsen. Ilulissat. 15, 17-ini tullersortaalluni ingerlaarluni. Taamatullu. Sinni Tobiassen tallimaalluni inuusuttuaqqani peqataasoq. Taava angutaata Pavia Tobiassen malisungaannarpaa. Tunuannguanili Vilhelm Inge. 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 Nuumminngaanniit. Inge. Aap, Sinniip. Uani puttasimi imertaqarsinnaavoq. Sinniip kaajallannermini atorpaa 22 minutsit 30 sekundillu. Angutaalu Pavia Tobiassen kingorna tuinnguani malinnaalluni. 50, 59 ukiulinni. Tullersatsitut ingerlasoq. Tassa ukua siulersortaasut Tasiusarmiut marluk. Apollo Zeebilu utoqqasaani akullerni peqataasoq. Taakkua siulersortaaginnassanersut. Jensen Poulsen. Aap. Apeqqutaasorujussuuvoq tassami aatsaat ataasiarlutik kaajallapput tallimariarlutik. Taanna aqqut atortussaagamikku. Tunuannguanilu John Eliassen, Ilulissat. 50-59 ukiulinni ingerlaarluni startnummer 124. Tamatullu startnummer 49. Søren Biilmann, Ilulissat, 15-17 ukiulinni. Taakkualu aamma Aaron Kastner, Qaqortuminngaanniit, 35-49 ukiulinni ingerlaaqataasoq. Tunuanilu Nikolaj Kastner Jakobsen, Qaqortuminngaanniit, 15-17-ini ingerlaaqataasoq. Nikolaj tunuaniippoq. William Olsen, Sisimiut, 1982, ingerlaaqataasoq. Nikolaj! Nikolaj! Aap, tassa tulleriiaaginnaavillutik parruteqataasut uiakaapput. Aappassaaneqarnissartillu tassa taamaalillutik aallartillugu. 18-19 ukiulinni ingerlaaqataasoq Malik Jensen, Ilulissat. Puttasimi uani imertoqarsinnaavoq unammisunut. Aap, tassa. Imertarfik atinnguatsinni puttasumiippoq. Aamma ilimanarpoq. Tappavani kaajallaffimmi Noahsip eqqaani aamma imerfeqarsimassaaq. Taakku qujan uninngasoq Mikkorik. Tassa taamatut ungasissumut paartilluni imillattaarneq pingaaruteqartorujussuuvoq. Ukua angutit takisuumut unammisut. Paarnerup naggataata tungaatigut nukissaqassagaanni tassa iluaqutaasarpoq imillattaarneq. Ataasiarlugu kaajallaqqammappaat. Taamatut timeq nukkiortillugu sivisuumik ingerlalluni imertarnissaq pingaaruteqartorujussuugami. Timip nukiisa imertertuarnissaat tassa aamma pingaaruteqarami. Siulliit pingasut Tasiusarmiut marluk Apollolu imminut ungasiat suli taamatut ingerlaarput. Nuunnguakkut aamma nuisoqarpoq kaajallakkiartortoq. Startnummer takulaarlugu qassiunermita. Soorlumi 43-nnguatsiarpoq. Siulliit taakku pingasut paarnertik allanngortissanagu taamatut aallaqqaataaniit ingerlarusaarput. Aap, 53-iuna. Aammalu aana. Startnummer 53. Kaajallappik. Ungaaq Jakobsen, Qaqortoq. Ungaaq Jakobsen, Qaqortoq. Taannali 15-17-ini unammisuuvoq. Aammalu aana Maassannguaq Qujaukitsoq. Qaanaaminngaanneersoq startnummer 110, Kaajallaffik, siullermeerlugu kaajallakkiartorujoorpaa. Uani puttasini imersinnaavusi unammisik. Aap, Maassannguaq Qujaukitsoq Qaanaaq. Nummer 110. Imeqqaaleraarluni ilani malissavai. Tassa Kaajallaffimmi massakkut minutsit 29-rpiaat aallarnerminngaanniit qaangiupput. Tappika Qajaq Ilulissat kioskeqarpoq, pisiniartarsi tapersersuillusi. Nalunaarfigineqarpugut, startnummer 110, Maassannguaq Qujaukitsoq Qaanaaminngaanneersoq uniinnartoq. Aap, oqaatigineqarpoq startnummer 110, Maassannguaq Qujaukitsoq Qaanaaq uniinnartoq. Aap. Tassa ilaannikkut taamaattoqartarami. Ingerlaneq. Ingerlanermut malugisinnaagaanni arlaannik ippigisaqarlutik imaluunniit malugisinnaallugu immaqa parruffik tamaat aqqutigisinnaanagu taava uniinnartoqartarpoq. Siulliit pingasut taamatut imminut maleruusaarput, tunuata tungaaniipput Pavia Tobiassen aammalu ernera Sydney Tobiassen, ungasippallaarunnaariartorusaarpaat arriitsumik. Tamarmik aallaqqaataanik paarneq taanna atugartik ingerlaterusaaginnarpaat. Tassa Puttaqu Nuaarsummiit soorluuna ujarluinnaleraat. Aap, takusinnaavarput. Qanittuaranngoraat Puttaqu taanna ujarfissaq. Minutsit 31 affarlu ingerlareerput. Aap, tassa qaaqqat tungaanut saapput 37 minutsit missarluinnaq atoreerlugu aallarnerminngaanniit. Kaajallaffissaq ungasiunnaarsimamikku imminnut qiviallattaalaarlutik pipput. Kaajallaffissaq siulleq. Kaalip Apulullu aammalu maliinnarlugit. Knud Eliassen. Taakkulu aamma ungasiunnaarlugit Sydney Tobiassen. Angutaatalu Pavia Tobiassen. Kaajallaffissaq siulleq Sydney Tobiassen. Paviallu. Aap, takusinnaavarput aamma. Tasiusarmiut marluk siulersortaallutik qaaqqaniittoq Puttaqut uiassallugu qanilligaat. Tassa taanna uiariarunikku apuuttarfiup tungaanut kaajallakkiartoqqissapput. Taama ingerlaannassagunik parruttut Tasiusarmiut siulersortaasut tupaallatsitserujussuassapput. Aatsaat peqataallutik taamatut siulliullutik apuunniarunik tupaallatsitsissapput imaannaanngitsumik. Aap, taava tassa suli pingasoriartussaapput taanna una naammasseriarunikku. Qasujaannerit aammalu sungiussisimasut. Tassani taama pitsaanermut inatsikkaajuttarput, uani tusagaassaaq ukua nutaat marluk Tasiusarmiut. Aap, Puttaq kaajallaffissaq kingulleq, ujagassaq kingulleq maanga tungaanut ingerlanissami uiarpaat siulliit 36 minutsit atoreerlugu. 104. Kaajalluuppoq Apollo aammalu Pingajuat. Pissanganaq. Aap. Kiamitaava Nuunnguakkut nueqqaassava. Startnummer 104, Kaali Olsvig, Tasiusaq. Malisungaannarlugu startnummer 119, Apollo Zeeb, Uummannaq. Taamatullu startnummer 114, Knud Mathiassen, Tasiusaq. Imminut qanillit taakku ingerlaarpalipput. Kaajallaffissaq kingulleq. Kingulliullugu kaajallappaat. Ujarneq Paaviallu kaajallappaat. Tunuata tungaaniittut takusinnaavara Vilhelm Egede Nuummiit. Aamma ungasippallaanngilaq aammalu ukua ilai. Aamma pingasut aamma ungasiunnaarlugu. Kaajallaffissaq. Paaviakkut erniiluut sinni ingerlasorusaarput. Qanoq inissinnissaa aamma taakkua aamma pissanganassaaq. Ja, aajunali. Aakanna Marki. Startnummer 122, Max Audeberg, Tiniteqilaaminngaanniit, uiarfik, kaajallaffik, siulleq kaajallakkiartorpaa. Naak kingusinnaarnerigaluarluni uniinnarani tunniutiinnarani aallarnikoq. Kingulliulluni aallartut Markip tassa siullermeerluni kaajallappaa. Kaajallapissamik kingulleq kaajallakkiartortut massakkut ukua normut iluamik takusinnaallugit imminnut taama ungasiatik kaajallakkiartorput. Siulliit. Tassa Siusarmioq Apulu Zeeb, Siusarmiorlu aamma. Siulliunikuuvoq Kaali Olsvig. Taava Apulu Zeeb malisungaannarlugu, taakku pingasut imminnut ungasinngillat. Maxi, siumuinnaq qeqattannguaq kaajallannagit. Tullissaani kina siullinngorumaarnerpoq, taamatut ingerlaannassaguni pissanganartumik taakkua nutaat marluk qanoq pinertutiginerat, qanoq sungiusarsimatiginerat aamma sungiusarsimaneq aamma apeqqutaasoorujussuusarami. Nummer 104, Kaali Olsvig. Siulliulaarluni malinnaarlugu Apulu. Tunuatungaanilu Knud Mathiassen, tassa Siusarmioq. Kaajalliunngikkiartornissat tullii pissanganartiartorusaassapput. Qanoq qasagaatsigineri sungiusarsimanerilu apeqqutaallutik. Ukua tullii tarrunnermik milikkiaqartut Paviakkut. Tassa tamanna aamma atortuarsinnaavaat. Kaajallinerit tulliuttut ingerlanerit. Siullermik assoruppallaarsimagaanni kingunerisaramiuk naggataatigut sipaanngitsuukkut iluarutiginngitsoornerit. Ilai sipaaqqaalaarlugit naggataatigut pisarmata. Ungajassusaammi imminnut ingasattoorujussuunngillat. Siulliit taakku pingasut imminnut nikangineri imminnut ungasillualaarput ingasattorsuunngitsumik kisianni assigiiaqqissaamik tulleriillugit pingasut taama ingerlapput. Paviakkut kinguatungaaniittut Williami taavalu Jakob Peter Enoksen aamma. Jakob Peter aamma parrunnermik misilittagartuuvoq. Pissartanut akuusarnikuuvoq Jakob Peter ukiorpaalussuarni. Siulleq. Nuingajalissaaq. Kanuuna. Siulliusoq 104, Kaali Olsvig. Malitsigalugulu Apulu. Imminnut nikilaarsimapput massakkut. Kaali Apulu. Taavalu Knud Mathiassen, tassa Siusarmioq. Tassalu siuttuusut. Startnummer 104. Kaali Olsvig, tassa Siusaq. Tunuanilu Apulusip Uummannaq pingajuulluni Knud Mathiassen Tasiusaq. Sungaannartik ingerlaarujoorput. Saajallan pitsartik aappatsaa. Aap, tassa aajuku siulersortaasut pingasuusut Tasiusarmiut marluk Uummannarmiorlu. Kaali Olsvig taavalu naak. Knud Mathiassenilu taavalu Apulusip Uummannaminngaanniit massakkut tassa uiarfissartik uiarpaat. Kaajallan pissartik. Tassa 45 minutsit. Pingasoriarumaarpaat suli. 45 minutsit ingerlaartut aallarnerminninngaanniit pingajussaarniarlutik tassa uiarput. Pavia Tobiassen Nuuk. 35-49-ni. Unammisoq. Taavalu tunoorannguani ernera Sidney Tobiassen Nuuk. Nummer 4-luni ingerlasoq Pavia Tobiassen. 15-17 ukiulinni Tunuatunginnguanilu ernera Sidney Tobiassen. Tassa pissanganaq siulersortaasut taakku ingerlalluartorujussuupput aana Kaali Olsvig Apululu Knud Mathiassenilu qaangilaarnerullugit ingerlalerpoq. Kaali aallarissimaarpoq tassa. Aap, tassa. Tobiassenit ataataa erneralu. Taakkua uiarlutik aallarpaat aallertarfik 5 puttaqutit uiariartorpaat. Tunuanilu Sidney Tobiassen 15-17-ini unammisoq. Taakkalu aamma Jakob Peter Enoksen, Vilhelm Egede. Jakob Peter Enoksen, Sisimiut, Vilhelm Egede, Nuuk. Aap, Paviakkut tulli. Jakob Peter Enoksen, Sisimiut, Vilhelm Egede, Nuuk. Aap, tassa siulersortaasut taakku parruttut Nuunnguaq uiaramikku Pavia puttaqutit kaajallaffiit qimalaarai tassa 2 minutsit missaanni Pavia Tobiassenip kingulliuvoq. Paasitsinneqarpugut startnummer 116, Aaron Skaastad, Qaqortuminngaanniit uniinnartoq. Aaron Skaastad Qaqortoq uniinnarpallappoq. Ukiulinni angutini utoqqasaani nukartun unammisut, startnummer 109, Jakob Peter Enoksen Sisimiuniit, taavalu Vilhelm Egede. Startnummer 108, Nuumminngaanneersut. Ingerlaqatigiippajaaginnartik Kaajallapput, tunuanilu inuusuttuaqqani 15-17 ukiulinni Sidney Tobiassen aallaqqilluni. Aamma aana Karl Johan Thomsen, Ilulissaninngaanniit 15-17 ukiulinni nummer 2 inissisimalluni Kaajallap aappassaarpaa. Taakkalu. Startnummer 123, Algot Zeeb, Uummannaq. Algot Zeeb, Uummannaq. 50-59 ukiulinni. Taakkunannga nummer 2-uallarpoq. Eliasen, Ilulissat. Aamma. Algotikkut peqataat aamma. Aappassaa. 24, ingerlaarujoorpoq. John Eliasen, Ilulissat. Taakku aamma imminut ungasissorsuunngillat. Miki Sulu, Kuluk Jensen Poulsen assigiiusannammullu. Ingerlaarujoorpoq. Kuluk Jensen Poulsen, Nuuk. Jakobsen, Qaqortuminngaanniit. 17 ukiulinni. William Olsen, nummer 2-uallarluni. Sisimiuninngaanniit, aamma. Taakani nummer 3-uallarluni. Søren Biilmann, 15-17 ukiulinni unammisoq, Ilulissaninngaanniit. Tassa Qaqortut takisuumut. Kaajallaffik aappassaarpaat. Tallimaariartussaavat taanna. Soorlu sukkatsikkaluttuinnartut makkua qaamasut. Siulliit pingasut. Siullermioq Mikael Lee Olsvig. Apulumik siulliulaarluni. Taavalu pingajuat ungasillilaanngualaarsimallugu, Knud Mathiassen, tassa siulleq, taakku tassa siulliusut. Kaajallaffissaq siulleq ornillugu. Aammalu aana nuivoq, paarnera ilisarilluinnarpara, tassaasorlu Nikolaj Geisler Jakobsen, Qaqortoq, 15-17 ukiulinni unammisoq. Soorluuna Apulu Zeeb siuarniarsarilersoq. Tassa massakkut Noahssuup tungaanut puttaruujagassaq qanilliartorpaat siulliit. Aap, siulliit puttaruujagassaq Noahssuup eqqaaniittoq. Qanilliartorpaat uani assilissami tamarmik qaqortumik qajaqarput. Ila. Imaluunniit Apuluuna. Taakkalu. Soorlu siualaartoq. Ataaseq nuivoq, 18-inik ukiulinni kisiartaalluni unammisoq, ingerlaartoq, Malik Jensen, Ilulissat. Knud Mathiassen kinguarnerulaarsimavoq ilamininngarnik. Apulu siuttunngorsimavoq. Apulu Zeeb siuttunngorpoq. Taavalu malitsigivaat Kaali Olsvig. Kingorna tungaanilu Knud Mathiassen Tasiusarmioq. Taakkununnga tulliuvoq Pavia. Paviap kinguatungaani naatsiarpoq Jakob Peter. Taavalu Vilhelm Egede. Apulu Zeeb Uummannaq kaajalluuppoq. Malitsigalugu Kaali Olsvig. Tassa 55 minut qaangiuttut taakkua nuugaarsuk summi puttaqut uiarpaat siulersortaasut. Apulu Zeeb aamma Kaali Olsvig. Kingullerutilaarluni siulliit taakku pingasut, pingajuat Knud Mathiassen. Qaqortormiut ilarsi ikiulaassavarsi. Aa, tassa. Iukkusattut. 14. Aajuna Malik Jensen, Ilulissaninngaanniit. Pingajuat kaajallaffik, kaajallakkiartorujuk ingerlaarfigissallugu. Puttaqut uialerpaa. Ilimanaq aamma aqagu taakkua inuit iligiilluni paqqussuataassasut nuannersut isiginnaarlugit iligiilluni paqqunnerit. Aap. Tasiusarmiut immaqa allamik ilalerlutik peqataassapput ilaa. Aap, eqqaamannginnakku allanik peqataasoqarnersoq taakkunannga. Marluinnaq. Aap. Allamik ilaleriarlutik. Unaana uanga eqqaamannginneriga ilami nukarlernik peqataasoqanngillat taanna. Taakkalu aamma napparsimava ataaniit nueqqammappoq. Ungaaq Jakobsen, Qaqortuminngaanniit, 15 17 ukiulinni unammeqataasoq. Ingerlaarfini. Aappassaa naammassivoq. Apulu. Apulu ilaminik siuarnerulaarluni. Kisianni imatut ungasitsiginngilaq tullini. Kisianni siualaarpoq Apulu. Tasiusarmiorlu pingajuulluni. Takusinnaasattut aana aamma uiagassaq aallartarfiup uiarnissaa aallartippaa 53 Ungaaq Jakobsen Qaqortoq. Apollo uiaappoq Tasiusarmiu. Kaali Olsvig valisungaannarlugu aamma taamalu. Aap, tassa 59 minutsit ingerlareerpoq. Imaluunniit en time. Apollo tassa en time missaa Kaali Olsvigillu. Taanna maanga saannissaminnut uiagassartik qaaqqaniittoq puttarut uiarpaa taavalu maanga pingajussaa kaajallattussaassallutik. Nummer 119 aammalu nummer 104. Kari Mathiassen, taakku uiaateqqammerpoq. Apollo Zeepi Uummannaminngaanneersoq aamma veterani ilagivaat qangali qajartortartuuvoq. Aammalu angusarissaartarluni. Tassa. Tupinnanngilaq siulersortinngormat. Takussavarput kaajallaffiit kingullissat qanoq ingerlajumaarnersoq. Takusinnaavara aamma Pavia imaattoq Jakob Peterlu. Ungasavissorsuunngilaat maannakkut taakkua Pavia Jakob Peterlu tamakku paqqunnermik tamanit misilittagaqangaatsiarput taava massakkut takuaa qanoq inissisimallutik. Aap, tassa aamma Jakob Peter Sisimiuninngaanneersoq qanittukkut seeqquminik suliaritinnikuugami. Taanna qanoq ingerlajumaarnersoq. Suliaritinnikuugaluarluni. Qaannamimmi issiasaramik immaqa ajoqutigivallaarsimanngilaa. Maanna Tasiusarmiuugunarpoq assimi takusinnaasarput. Aap. Nummer qassimi taava? 114. Aap, Knud Mathiassen nioqila. Aap, Knud Mathiassen. Maxi suli saneqqutinngilaq ilaa. Aana Maxi. Assimi takusinnaavarput tassa Nuunnguakkut nuivoq. Maqaasilillarlugulu. Ainali napparsimmaviup ataatsigiit nueqqammerpoq. Startnummer 122. Max Arneberg, Tiniteqilaamik. Ingerlanikoq, aallarnikoq. Aa, qiimmatsaasunik, nipilimmik. Tassa Max avaqquppaatigut 1 time 5 minutsilluinnaq qaangiuttoq. Max Arneberg, KL Lemvig. Aappassaa naammassillugu pingajuaannarmut uia akkiartorpoq. Aap, tassa Max Audeberg tiinseqilaaminngaanneersoq unammilluartarami aamma. Apollo Zeeb. Siulersortaagassaartoq. Apollo, Max Audeberg. Apollo Zeeb Uummannaminngaanniit. Pingajussaanit. Qaqquffik. Ingerlaarfigitsallugu. Puttaseq uiaqqammappaa. Apollo Zeeb, 50-59 ukiulinni. Ilani taakkua katassimavai. Ima katalaaginnarneri katassimavai. Katangaatsiarsimagunarpai. Aap. Apollo aamma paqqunnernik aamma misilittagaqangaatsialaarpoq. Takoqqaartalerakkuli periaasi tassa taanna suli ingerlappaa. Aap, nuisoqalerunarsivoq. Tassalu napparsimavit. Apollo Zeeb. Taakku nuivoq. Apollo Zeeb Uummannaq. 50-59 ukiulinni siuttuulluni. Startnummer 119. Apollo Zeeb, aataalu. Silamassaartussalluni. Taama taakku tunuani, Kaali Olsvig. Nuaqqammapput Karl Olsvig. Tasiusaminngaanneersoq. Apollo, puttaqi uiangassaq pingajussaanerlugu uiarpaa. Taamatullu sisamassaat. Apollo. Aallarpoq. Atorpaa 1 time 8 minut 30 sekundillu massakkumut. Taakaniu napparsimasoq ataatsimut nuivoq, Nuui Mathiassen, Tasiusaminngaanniit. Trejugallarluni Nuui Mathiassen. Mikisulu, kaffi aamma. Aamma. Taamatullu Kaali Olsvig uiarfissaq pingajussaanerlugu puttaqi uiarpaa. Kaali Olsvig atorpaa 1 time 9 minutsilu. Tassa Tassa minutsit affaanik kingulliulaarpoq Apuliminngaanniit. Aamma una Knud Mathiassen aamma uiariartorluni qanillivoq. Takannalu Knud Mathiassen Tasiusaminngaanniit. Pingajuat uiarlugu ingerlaarpoq. 1 time 10 minutsilu. Kaalimik minutsit affaanik kingulliulaarluni. Kikkummitaava tullinnguullutik nuissappat? Aap, inuuttut takunngilaalerlugit pissanganaallat. Jakob Peter Pavia angujartulaarunaramiuk ilaa. Qanilliartoramiuk. Aana. Aamma taakku napparsimavat ataatsikkut nuivoq Pavia Tobiassen, Pavia. 35-49 ukiulinni unammisoq. Pavia Tobiassen silamaluni. Pavia angutini utoqqasaanni nukarlerni peqataavoq. Jakob Peter Nuunnguaq nueriikatappoq, ungasippallaanngilaa. Jakob Peter Enoksen. Taakkali aamma napparsimavat Sisimiut. Nuaqqammerpoq Jakob Peter Enoksen Sisimiuninngaanniit. Tulliilu aamma taakku. Vilhelm. Maliinnarlutik Vilhelm Egede. Nuuk. Tunuarannguanilu aamma malisugaannarlugu 15-17 ukiulinni unammisoq Sidney Tobiassen Nuuk. Taakkulu maliinnarlugit Sidney Tobiassen. Sidney Tobiassen tassa 15-17 ukiulinni peqataavoq. Aap, Pavia uiarpaa puttaqutit 1 time 12 minutsit qaangiuttoq. Jakob Peter imeqqaalaarluni. Nalunaarfigineqarpugut. Startnummer 106. Abel Jakobsen uniinnartoq. Taamaakkaluarpoq nammineq apuuttoq maannasoq. Aajuku-ali 35-49 ukiulinni unammisut Vilhelm Egede Nuuk aammalu Jakob Peter Enoksen Sisimiut. Nalunaarutigineqarpoq Abel Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq unittoq. Tobiassen Nuuk uiarfissaq puttaq uiaqqammappaat. Taakkali aamma 35-49 ukiulinni siuttutut inissisimalluni Pavia Tobiassen ingerlaarpoq. Apollo Zeeb suli ilaminit siuartornerorusaarpoq. Aap, tassa parruttut massakkut aallartarfimmi uiarlutik ingerlaqqittut siulliit tassa sisamassaa kaallakkiartuaarlugu aallakaapput. Taanna maanga pigunik ujaqqeriarlutik tassa naggataaq ingerlaassapput. Tassa sisamassaarlutik massakkut ingerlaarrapput. Siulliit. Napparsimmaviit nuaqqammerpoq Karl Johan Thomsen, Ilulissat, 15-17 ukiulik unammisoq, Tunuarannguanilu. Karl Johan Thomsen, 15-17 ukiulik peqataasoq Ilulissat. Ingerlaarujoorpoq. 15-17 ukiulik taakku unammipput. Tassa siuttut suli taakkuupput Apollo Zeeb Uummannaq, Kaali Olsvig Tasiusaq aamma Knud Mathiassen Tasiusaq. Taakkuninngalu kingulliulaarlutik Pavia Tobiassen aamma Jakob Peter Enoksen Vilhelm Egedelu tulliullutik ingerlaarput. 59 ukiulinni unammisuuvoq. Nummer 2-tut inissisimalluni. Taakkali aamma napparsimmaviit ataatsiinnuivoq John Eliassen, Ilulissat. Nummer 3-tut inissisimalluni. Aajuku-ali Quttaq ujaqqammerpaat. 15-17 ukiulinni unammisut imminnut malisungaannartik Karl Johan Thomsen, Ilulissat, aammalu Kuluk Jensen Poulsen, Sisimiut. Nuuk, undskyld. Taakkali aamma John Eliassen Tunuani 35-49 unammisoq William Olsen, Sisimiut, 1982, ingerlaarujoorpoq. Anormita. Siulliit pingasut suli taamatut ingerlaarusaarput Apollo, Kaali Olsvig, taava Knud Mathiassen. Taakkua kinguatungaaniipput sisamat Pavia, Jakob Peter, Vilhelm. Takanna Albert Zeeb. Imaat. Parpumpi sisamatsaanut. Aamma ungasoorujussuaq. Aammalu John Eliassen. Quttaq ujaqqammerpaa. Malisungaannarlugu William Olsen, Sisimiut. Soorunami. Taanna 1982. Aapparruttuni unittoqarnikuuvoq. Tassa uninnikuupput angutini utoqqasaanni nukarlerni peqataasut, tassa Abel Jakobsen, aamma Assannguaq Qujaukitsoq, Aron Geislerilu taakku uninnikuupput taakkuni parruteqatigiinni. Tassa ukua angutit takisuupparpullutik naammassippata tullinnguukkumaarput arnat 20-34 ukiullit tuukkannanniittut. Aamma taakku pereeriarpata ullup ingerlanerani angutit 20-34 ukiullit tuukkannanniittut aamma unammiumaarput. Taakkalu aamma napparsimmaviit ataatsiinnuivoq Nikolaj Geisler Jakobsen, Qaqortuminngaanniit 15-17 ukiulinni unammeqataasoq, Tunuarannguanilu malisungaannarlugu aamma nuivoq Søren Biilmann, Ilulissat, aamma 15-17 ukiulinni unammeqataasoq. Inuusuttuaqqat marluk 15-17 ukiullit Nikolaj G. Jakobsen, Qaqortoq, Søren Biilmannilu. unammeqatigiittut taakkua unammeqatigivaat aatsaannguaq saneqquttut Kulup Jensen Poulsen, taakkununnga siulliulluni imatut sinniitsupiasin. Tassa siullermik una Søren Biilmann siullermeerluni inuusuttuaqqani unammeqataavoq. Siorna meeqqani angajullerni peqataagami. Tassa taamaakkaluartoq ingerlalluarpunga aasiit. Tunooranguanili Søren Biilmann Ilulissat aamma Kuttaqik Uiartigu malisungaannartik. Tassa maannakkumut aallarnerminngaanniit 1 time 20 minutsilu ingerlareerput. Kaajaltappik siulleq. Tassa siulliit ingerlaartut Noah Arsumik Puttaqut qanillivaat. Imaluunniit uiarikatassimagunarpaat. Aap. Imaluunniit kingulliit ilaasa aatsaat uiaraat immaqa. Aana angallat siulersortaasoq, Puttaqut tikingajalluinnalerpaat tunuata tungaaniipporlu Apulu. Soorlumi ilani suli katannerusimagai. Suu, Apulup katannerusimavai taakkua ilani. Kaali Olsvig. Soorlumi taassuma tunuaniippoq aamma Knud Mathiassen. Paqquppiak. Paqquppiak. Tallimariarlugu Kaajallat tutsuagamikkit taannali 17 kilometer missaani isorartussuseqarpoq. Apulup kaajallaffissaq uani kingulleq kaajallalerpaa. Apulu Zeeb Uummannaq. Kaajallappaa. Tunuata tungaani niippoq Kaali Olsvig Tasiusaminngaanniit. Taava KNR-ermiuninngaanniit oqaatigineqarpoq ukua parruttut naammassileriarpata ilanngutassiannguaq sivisunngitsoq aallakaatinneqarumaartoq. Ole ingerlaarsuarpoq, tulliata massakkut kaajallaffissaq uani kingulleq. Kaajallappaa. Aap, malunnarpoq Apollo Zeeb Uummannaminngaanneersoq sungiusarluarsimasoq. Aamma tassani malugaara allunaaqattaarnermut assut ingerlalluartoq ajugaangaatsiarlunilu ilaminut. Taakkua pingasut malittaat. Taakkununnga malittaapput Pavia, Jakob Peter, Vilhelm Egede, Pavia Tobiassen, Nuuk, Jakob Peter Enoksen, Sisimiut, Vilhelm Egede, Nuuk. Taakkua inseqataagugaat tassa unammeqatigiipput. Utoqqasaat nukarlerni peqataallutik. Soorluuna Pavia siulersortaasoq taakkunani qanilliartulaaraat. Jakob Peter qanilliartoraa malunnarpoq. Suaana Tasiusarmioq. Aajuna napparsimalerutaatigut nuerpammerpoq. Malik Jensen, Ilulissat, 18-inik ukiulinik unammisoq. Apollo Zeeb, parruttunik siulersortaasoq, maanga aamma qanilliartuinnarpoq, Nuunnguaq ungasippallaarunnaarpaa. Apollo Zeeb. Malik Jensen, Ilulissat. Pingajussaq kaajallaarluni. Uttaqik uiarpaa. Sisamatsaannik kaajallakkiartorniarluni. Kaajallaffissap aappaa Pavia, Jakob Peter, Vilhelm Egedelu kaajallappaat. Siulersortaat Apollo. Taamatut napparsimalerutaatigut nueqqammerpoq. Ungaaq Jakobsen, Qaqortoq. 15 17 ukiulinni unammeqataasoq. Apulu taamatut tassa ingerlaarusaarpoq. Taakkua malittaanni Jakob Iitaq siullinngorsimavoq, tullia Wilhelm Egede maliinnarlugulu Paavia malillugu Wilhelm Egede, tamarmik Nuumminngaanneersut ukua, Jakob Iitaq Sisimiuniit. Taakkualu aamma Max Audeberg tiniteqilaamik nuaqqammappoq napparsimmaviup ataatsigit. Taanna 50-59-inik unammeqataavoq. Aajunalu Ungaaq Jakobsen Qaqortuminngaanniit uiaqqammappaa pingajussaa. Apulu napparsimmaviup ataanit aamma nuanngilaarunnarsivoq. Tassa Maxi eqqaasinnaavara uniinnarani kingulliingaatsiarluni aallarnikuuvoq, tunniutiinnaranili pingajussaa kaajallakkitsan kaajallalerpaa. Aammali umiatsiaaraq siulersortaasoq taakku napparsimmaviup ataatsit nuaqqammappoq. Apulu Tobiassen. Apulu C massakkut nuivoq Nuummuakkut. Tassa ingerlarsorsimavoq. Ilani katangaatsiarsimavai. Tassa sisamassaa kaajallakkiluttuarluni. Qaqugumittaaq ilai nuissappat. Apulu C Uummannaq. Tassa minutsilersoratsigit uani kaajallaffimmi Apulu C takussavarput qassit minutsernersoq. Imerfimmi iminngilarluunniit. Uttaqu kaajallaffissaq sisamatsaani uiarlugu aallaannaqaaq. Tassa Apulup sisamassaa kaajallannermini atorpaa 1 time 33 minutsilu. 1 time 33 minutsi. Tassa aana nuivoq tullersortaa. Taakali aamma napparsimmaviup ataatsit nuaqqammappoq. 1:33 05. Taava takussavarput qassit minutsinik kingulliunersoq. Internationalitut unammeqataavoq, tassa imaappoq peqatigiiffinnut ilaasortaaffeqanngikkaluarluni unammeqataavoq, tunuanilu malisungaannarlugu aamma taamatut Knud Mathiassen Tasiusaminngaanniit. Apulu C tassa kingullermik kaajallakkiartorlugit kaajallaffissat ingerlavoq. Uummannami aataaluuliillit immaqa taava nuannaarput. Aajungali takusinnaasatsitut Apulu C Parruffik tallimatsaanerlugu aallaqqammassaq ingerlarujoorpoq. Aap, Tasiusarmiut tassa siulersartaasumut tulliullutik ingerlarujoorput tulleriiginnarlutik. Olsvig Tasiusaminngaanneersoq aamma. Uttaq uiagat uiaqqammerpaa. Tasiusarmiunit. Aammalu nunaqqataa Knud 1 minut sinnerlugu 114. Katateqqapput Apulumit. Uttaq uiagat uiaqqammerpaa sisamatsaamaannermi. Taava ukua malinnittut utoqqasaannukarliit aamma nuilerunnaarsipput. Ja. Soorluuna Apulu Zeeb aallaraluttuinnartoq. Tassa naggataaq. Kaajallaarnikuulluni apuukkiartornissaminut ingerlaarpoq. Noah eqqaaniit puttaqutit uiariarunigi tassa apuukkiartussaaq. Tasiusarmiut aamma 1 minut malitungaannarput. Massakkut aappaa siulliulaarpoq. Kaali Olsvigunarpoq. Soorluuna inuusunnerit kinguaamisimasut aana nuivoq. Jakob Peter Enoksen. Sisimiut Pavia katassimavaa aana tunuani kinaassava. Vilhelm Egede. Vilhelm Egede nummer 2-nngorsimavoq. Utoqqasaat nukarlerni. Siuttunngorsimalluni. Jakob Peter Enoksen, Sisimiut, tunuanilu Vilhelm Egede, Nuuk. Pavia aamma nuivoq. Napparsimavoq ataatsimik aamma nuivoq. Pavia Tobiassen, Nuuk. Pingajuuttuni. Ja. 35-49 ukiulinni Jakob Peter Enoksen. Takanna. Uia imaat apuukkiarsimassaaq. Taava malisungaannarlugu Vilhelm Egede Nuumminngaanniit. Taava kinguatungaaniippoq Pavia Tobiassen Nuumminngaanniit. Taakkua 35-49 ukiulinni peqataapput. Aap, Jakob Peter tassa sisamassaa kaajallannermini 1 time 38 minutter atorpaa. Jakob Peter Enoksen Sisimiut 1 time 38 minutter. Tassa imaappoq Apuluminngaanniit inuusuttut, utoqqasaat inuusunnerit 5 minutsit missaanni katatissimapput. Pavia Tobiassen, Nuumminngaanniit, Uttaqut uiartarpaa. Tassa ukua utoqqasaat nukarliit takussavarput Pavia naggataat massakkut kaajallappoq, taava apuukkiartornerminut imaassinnaavoq aamma ilanik katakkai sipaarsimaguni. Jakob Peter kingullermik apuukkiartornissaminut tunuatungaani Vilhelm Egede, Jakob Peter Sisimiuninngaanniit, Vilhelm Egede Nuumminngaanniit. Jakob Peter qarrunnermik nalunngilarput. Aamma pitsaanerpaaq ilaaniittarnikuuvoq, tunuatungaaniippoq Vilhelm Egede, immaqa aappassaa unarpoq peqataavoq. Sidney Tobiassen, 15, 17 ukiulinni peqataasoq, peqatamini siuttuulluni. Naggataaq kaajallakkiartortussaalluni. Apuuffimmut tikiuppoq. Tassa Sidneyp atorpaa 1 time 40 minutserluinnaq sisamassaa kaajallannermini. Nummer 3-tut inissisimalluni taakkuali 15, 17 ukiulinni unammisuupput. Sidney inuusuttuaqqani nukarlerni peqataavoq. Sidney unammeqataa Knud Jensen Poulsen, Nuuk. Inuusuttunnguaq. Knud Jensen Poulsen, Nuuk. Aamma Nuummi peqataasartut nutaat ilaat. Maluginiarpara aamma ajunngitsumik peqatiminit imatut ingerlasoq aamma kingusaartarniunut takuakku aatsaat siullermik. Tassalu Qaqorfik tallimatsaarnertigu uiariartortik. Taakkualu aamma napparsimmaviup ataatsimiinneq eqqaammappoq Algot Zeeb Uummannaminngaanneersoq. Algot Zeeb, Uummannaq. 50-59-ini taanna unammisuuvoq. 50-59-ini ukiulinni. Algot aamma qangali tassa qajartortarpoq. Algot uanga takoqqaarpara unammeqataasuni 1996 siunerput aarnikkullu. Maniitsumi unammersuarneqarmat. William Olsen, Sisimiut, 1982. 35-49-ni unammeqataasoq. William nutaat ilagaat aamma aatsaat, immaqa aatsaat peqataavoq.